Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Kinantsawan ni Ruben ni Lindon, gapo iti panangarayat na kinisinay. Nakuna na pa'y asabali tinadlaw na kadakwada adwa. Nakunamot ni Lindon at tila madmadlaw ni Ruben. Inusob nga rod ni Lindon tibado na tapno isupay lati aramatan ni Sinay. Tapno saan nga agsakit no mamagaan iti bagina tinabasa apagan anay na. Iti day tamad lagundaway. Nagturong na Pangulo Baltasar iti nakaitan naman dagiti dadakil da Ruben, Ken Lindon. Maragsakan dagiti agkapsat. Gaputa nakita damot langen ti lugar anakaitan naman dagiti dadakil da. Maragsakan mat nila kaignas. Gaputa na idulin gayam anaimbag ni Pangulo Baltasar. Dagiti daduma nga alikamun day di agila abayaw na. Kabayatan na. Agsarsarita da Ruben, Ken Lindon. Itagagayin. Tenggan nyo tituloy, tinubela tayo, anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Kaslawan, ganas ko iti kahit ni Pangulo ang mapasamak. Kakalugaran! Mang Rugin, di pa nagbalubal ni, kinit ka magong. Ang buya kayo, anay mag. Tapno ado, di maadal nyo, at taktika, di pa nakilaban. Mangrugitan, Ruben. Buyain ta ti panaglaban da adwa. Manong Lindon. Asino nga takadakwada ka ni Pangulo Baltasar ti mga bakit ibalubal? Basta agbuya talatan, Ruben. Patsak ani Angkal Kamagong ti agbaligi. Kabalan na alabanan ni Pangulo Baltasar. Atay ta, nagpwesto na. Pinalawlawan mo't idandag iti agbuya. Daytoy, di kong tara! Nakalisi ka, kamagong! Napartak pala ti garaw mo! Ala, dumarop ka lang ta, Baltasar! Daytoy, da! Daytoy, payot da! Daytoy mat, parang ganyan! Dahil di pwede kong tarnya! Saan ka agbalina pa? Pinapuna! Napigsa ka lang ta, Baltasar! Ngam sa anak kapaatiwkan ka! Ginampo ni Pangulo Baltasar ng kalignas. Kat saan na makagaraw? Huwag nagpaiso. Kaslas saan alalakay dagiti aglablaban. Sabali nga estilo ti panakilaban da. Sa balit estilo ti Pangulo alumaman. Marigatan niyang kalignas kinko na. Agbuyata na yung pagruben. Ado ti masursuro ta. Gapo iti panagbalubal da ang kalignas kan Pangulo Baltasar. Huwag manong. Agkalaban da. Nagmayat abuyaan ti panaglaban da. Siyak mat itatimanggabukan ka, Baltasar! Nagpigsa ka lang ta! Tiri-tirat ting imam! Ikan makagahaw, Baltasar! Ibagamlaang no di mong kabalan ti lumaban! Kabalag pa eh, kamagong! Anya? Siyak matimang tiri-tiri-ti, mama! Tinak maatiw, kamagong! Siyak ipalubos ang maatiw nak, Baltasar! Ikagumaak ti makarukat! Nakarukat ka! Talaga, anasiglat ka, kamagong! Nalpasin, di pa naglaban ta! Uwan, Baltasar! Maragsakan nak! Gaputan na subok kumanan ti kabalam alumaban. Saan ka pa'y lagayam ang nagbaliw? Kasta agmatkan ka, kamagong! Awan tinangabak, kan naabak ka na ta! Ante Ansing, pagbaludan mat tinaturong tayo. Anya ti aramidan tayo dito eh. Saan kayo na bumaba dito lugan, Diana? Celia, siyak lang ti mapandita pagbaludan. Asino nga minti sagutam di taunag ti pagbaludan, manang Ansing. Sige, ibagak man lakad na kayong tagpaiso. Anya day tang agpaiso, Ante Ansing. Ada kursonada kabalud, Diana, Celia. Nagdakil ti bagina. Kan nagtayag a lalaki. Kasla ni Arnold Schwarzenegger. Anya? Wen, Diana. Celia, nagpintas pa dya busis na. Kabus-busis ni Tom Jones.
Sige, urayan da kung dito'y lugan. Inak sa rongkaran ti kapisin to ti puso. Kukwam amin na kita, Leon. Isagot ko ken ka. Ha? Nagadumot na ito'y ansing. Apay asagutan na. Gaputa, kaya't kaasagutan. Anya. 5 aparis ti pantalon. 5 mata paris ti bado. 5 mata paris ti sapatos. Kan 2 na abrip. Anya. Ay na, nagrigat ko nga inserrak dagita regalo diti pagbaludan. Rinikisa na imbag dagiti jail guards dagiti imet ko. Ipagarup dalakit di nga da kontrabando anay silsil dita shopping bag. Kababain pa ikitdikan ka, ansing. Awan ti rumba nga pagbainam, Leon. Basit laban nagdayta. Diyak matla mausar amin dagitoy. Tadag matla dito'y uneg ti pagbaludan. Nangibagaken ka di mo mausar amin dayta. Patsa ka makarwar kan tumitlaang ditoy. Tulungan ka, Leon. Ansing. Urag bayad akiti nangina kadagiti abogado di kampanilya. Tapnula ang makarwar kan diti pagbaludan. Ansing. Namnamaam ti tulong ko, Leon. Aguray kalaang iti umno a panaweng. Nagbayag arumwar ni Auntie Ansing dita pagbaludan. Wan nga rod, senyorita. Kasano an amo ni manang ansing di lalaki as sinagutan na? Jack manam mo. Amumutan ni Auntie Ansing. Nalaing nga agilimad. Di ta pagbaludan ti nakaibaludan idi ni Ruben. Saan ka di, senyorita? Wan manang. Ay, mas dawa ka talaga ka ni manang ansing. At damanan na am muna di ta pagbaludan. Naong putan ti oras apa nagbisita, ansing. Ulit ti agyaman kan ka. Awan anyaman na, Leon. Baliwak tumanan ti sumarong kargan ka ditoy. Adakan ka dayta, ansing. Ayawan kayam. Alaam daytoy. Ha? Apay dayta a kwarta. Pagpapukis mo, Leon. Anya. Agpapukis ka. Tapno adagda ato maer ka. Ken agdigos ka itinal daw, Leon. Ay, Ha? Di ka unay agpanonot, honey. Di mo pa'y masigurado no talaga ako kwa ni Diana de Jaya Restaurant. Honey, Sa may isa, pangalaan ko man ni Diana, ti kapital na. Kat si Khan tinagibaga nga awanan ti kinabaknan na. sabagay, honey. Isualikli ka mo na panonotan dayta, honey. Agsakit la ti ulom. Tulungan nagmanggid di ang mga sikaso kadagiti illegal na negosyo. One, honey. Namnamam titulong ko. Tabla ti laban ng kalignas kan Pangulo Baltasar, Manong Lindon. Wen Ruben, ado tinaadal ko. Gapo iti panaggabuda ang kalignas kan Pangulo Baltasar. Sagana ka man. Kumit-kita ka data ni Pangulo Baltasar. Wen nga rod, amangan no ipalaban na ta kadagiti man nakigubat na. Uwan nga rin, Manong. Ita, kakalugaran. Paluban. Winaglaban. Ita guntaway. Ni Ruben, kanti may sa aman nakigubat ko. Ni Ruben ka na. Awan sa bali. No di ni Margo. Ni Marco, tinababan! Nangig mo Ruben, sikat ti makilaban. Diyay pa'y katayagan kang kabanaganti palaban da kanyak. Ruben, umasidag kan. Iti paglabaran nyo. Uwan, Pangulo Baltasar. Ang kalignas, kabaalan nga ta ni Ruben alabanan ni Margo. Nagbanag, kan nagtayag alalaki. Lindon, buyaan tano kasano ti panaglaban na.
Sapay lang kuma. Tasaan nga agpaatiw ni Ruben ken ni Margo. Nagpwesto dan ato, Uncle. Mangrugin ti laban. Ruben! Margo! Aglaban kayon! Oh, kasla saan apatas ti laban. Nagdakkel ti kalaban ni Ruben, Uncle Ignas. Oh, agbuy-buyalatan ni Uncle Ignas. Kasla awan dadanagan na itilangan. Ruben! Saan ka ngagpaatiw iti dayta higante? Kasano apar magkagtay tayo tao. Adayo ang natay-tayang lumiti siya. Onyo Piloter Aramidam! Tumarop ka! Dayto'y tidanok. Saan ka ngagbaligi kanya? Tinangal na. Marigatan ang nagaraw. Di nakabalan. Kasi ka lang! Sana ka pa, atim. Danugag ti buksit mo. Jack marig na tinalog mo. Nagpipigsan dagiti danok ko. Ngam saan na nga ikan ka na. Anya ti aramidag. Ita! Siyak metos! Naglaing kang aglise! Talaga marigatan na kamang parmagkan ko. Sana mapalin na maabak ti kabsat ko, Uncle Ignas. Sana patas ti laban. Agbuya ka laang Lindon. Di ka una agdandanag. Apay nga awan dadanagam, Uncle Ignas. Namnamaam ka di ang mangabak ni Ruben. Saan pa analpas ti laban, Lindon? Kita ngamin tigaraw ti kabsat mo. Ha, Sipsiputan ni Ruben tigaraw ti kalaban na. Sapsapulan na. Noan niya ti pagkapsutan ti kalaban na. Uncle, natamaan ni Ruben. Sapay nagdadakkel ti gamgam ti kalaban na. Uncle, ayos. Natamaan ni Ruben ti bakrang ni Margo. Ammo ni Ruben no sa dino apasit ti bagi ni Margo ti pagkapsutan na. Amo kung ti pagkapsutan na. Dayto'y pati danok. Dayto'y paya. Magagaw! At tinangal nakmanan. Bagkatangga! Pinapagkatan. Ipurwak ka! Ruben, lumaban ka. Di kag paatiw iti kalaban mo. Nasakitan ni Ruben. Gapo iti panangipurwakan ko na ti kalaban na. Wen Uncle Ignas. Diyak kayat ang makita ti kabsat ko ang marigrigatan a lumaban. Urayam amalpas ti laban, Lindon. Patsyak akabalan pa ni Ruben ti lumaban. Saan langan nga agkamkamali ti kalaban na, Uncle Ignas. Siyak ti lumaban iti dayta amargo. Agkalma ka laang, Lindon. Pasat la dahito ti balubal. Kan pasat matla ti panagsanay ti tunggal grupo. Uncle Ignas, sigod ka din nga aramidan nyo ti kastoy a klase ti balubal. Wen Lindon. Ita lang amin ang mapadasan nyo ti kastoy. Anya? Dahito ti tandaanam, Lindon. Dahil di matlaagila, tinangisuro kadakwad ang makilaban. Anya? Estilo day di agila, ti inaramat itay ni Baltasar kanyak. Isung amok at kontraan. Kastagayam. Kaya't la makita ni Baltasar, no kasano ang makilaban dagiti anak ti agila. Anya? Isuasan kayo nga agpaatew. Ipakita yo kan ni Baltasar, ti kabaalan yo alumaban. Amo kung ti may sa pagkapsutan na. Punteriag adanugan ti tenged na. Dayto'y paya. Boston! Sana ko na lumaban ka sa kabalanan. Nagyaman na. Simu ko kamatlangan. Naglaing ka makilaban. Natiw na ko, Ben. Magpada talang, Margo. Nalaing kamot ang makilaman. Kinapuno na. Narigatan na ka ng parmagkan ka. Nakasano? Nagtayag ka nagdakkel ti bagim. Nalpasan ti laban. Nanatan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem,
Ti uliwayan na denggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.